Continuando cu mas informe, trabou di prevencion ta uno cu no tin sosiego. Fundacion Antidroga Aruba, esta FADA, henter aña ta riba pia pa un na unda nan ta enfoca ariba e trabounan preventivo contra uso di droga y abuso di alcohol den nos comunidad. Dia pa dia tin mas necesidad di e pueblo pa cu e trabou di prevencion. Trahador preventivo di FADA ta splica ariba e programanan cu nan ta brinda na e muchanan. Programa preventivo ta wòrdu brindá na kleuterschoolnan, skolnan primario i skolnan sekundario. Nos programanan ta abarká, e ta bai pa desde chikito, a nos pone di kleuter kaba te ku ku mayornan. Ora nos ta papia di mayornan nos ta papia di trahadornan, nos ta papia di doñonan di trabou, nos ta papia di maestronan, edukadornan, dus ku kaminda ku nos ta Kompartí e toolsnan nesesario pa asina huntu nos por karga e trabou aki di prevenshon. Pasobra naturalmente e maestronan ku ta bai ta hopi tempu tambe ku e alumnonan, e muchanan ku ta dediká hopi tempu na nan tambe mester na altura di diferente desaroyonan ku ta tuma lugar i tambe pa nan ta ekipá ku nan por rekonosé ora ku nan ta haya nan mes ku kasonan di muchanan bou di influensia. Ta importante pa kuminsá konsientisá na un edat relativamente yòn. Nos ta kere den ki kuminsá hopi yòn pasobra awor ki nan ekonomia ta kambiando asina lihé ku e muchanan awendia si bo kuminsá fo'i chikitu eduká nan riba e ba e tereno einanan ku ora nan bira grandi nan por hasi e skohensia ku ta korekto. Trahador preventivo di fada splika e kontenido di e programa ku ta enfoká riba e muchanan entre edat di kuater pa seis aña. E grupo di kleuter nos ta dunele na un forma di konta storia anto hasi uso di poppenkast. Dor ku ta pa muchanan di edat mas hoben nos a hasi eskohensia kinan paso esei ta un manera ku bo tin mas kontakto ku nan i por siña nan na un manera kiko ta bon kiko ta malu. Nos no ta yega bai direktamente na e droga pero nos ta kuminsá ku por ehèmpel nos tin un wega Ku e ku e popchi ta nos ta mustra el diferente kosnan ku ta malo. Por ehèmpel, e ta lanta mainta ta ta wak e bòt e bleki di serbes riba mesa. Anto nos ta puntra e muchanan, e mag di bebe òf e no mag di bebe? Anto asina nan ta kontestá nos sí òf nò. Tin biaha bo ta bai haña muchanan ku ta kontestá sí. Anto den e kaso einan nos ta e puntra nan dikon sí. Nos einan bo ta bai haña sa tambe mas kiko ta sosodé na kas, por ehèmpel, di e muchanan. Por ta e ta bai bisa bo, Sí, pasobra mi mama ta laga mi purb'é òf mi tata ta laga mi purb'é. Tin kosnan ku pa otro hende ta straño, pa den sierto kasonan ta normal. Nos ta mustra nan tambe, por ehèmpel, si bo ta wak e bòter di vitamina, si mami no duna bo, bo no mag di us'el. Dikon bo no mag di us'el? Nos ta splika nan eigentlik no solamente vitamina, pero por ehèmpel paracetamol, remedi. Nos ta hacié tambe cu cigaria, cu nos ta cuminsa cu e conan basico cu nan ta wak tur dia den bia den bida diario. Pa scolnan primario for di eerste pa derde klas tin un otro tipo di programa cu ta wordo duna a base di e demanda cu tin. Por ehempel, si nan ta bisa, ok, e muchanan aki no sa nada di droga, nos ta bay, nos ke bay mustra nan kico ta droga, nos tin un programa cu ta algemeen, cu ta papia over di droga y alcohol en general, droganan legal, droganan ilegal y droganan prescribi, cu ta droganan cu bo ta haya Eigenlijk pil remedinan ku bo ta haya na dòkter, anto nos ta hasiel hopi visual. Kende nos ta bai ku un powerpoint presentation, anto nos ta mustra e muchanan den ki forma bo ta hay'é, nos ta papia ku nan i nos ta hasi nan pregunta tambe wak kiko nan mes ta konta nos. A base di esei nos ta sigui bai den kombersashon. Nos ta kere ora ki nan desde ku nos a haya Pagatino ku Papia ku tin programa interaktivo ta hopi importante. Tende di nan bada tambe, no just bai anto bisa nan esaki ta bon, esaki ta malo. Wak kiko nan tambe tin di konta nos, pasobra ora ku nan ta konta nos, nos ta bai wak, ah, esei nan ta konta ku ta pasa na kasnan. Dus nos ta bai hasi un evaluashon, un samenvatting, manera Joana bisa kiko ta pasando efonan, kiko e muchanan mes ta konta nos. Anto a base di esei nos ta bai desaroyá programanan nobo pa por trese dilanti na skolnan. Pa Noticia Awenochi, Roseanne de Wever. Trahadornan preventivo di fada konhuntamente ku algun voluntario ta wòrdu pidí pa dediká mas charla ariba e tópiko di marihuana. Aktualmente te ku te ku último dia di aña eskolar 2013, 2014 fada ta kompletamente okupá a base di petishon pa ku e programanan di skol. Fada ta duna charla tambe na Traimerdia, klupnan, dunadornan di trabou i gruponan di spòrt. Esaki ta wòrdu duná a base di petishonnan ku ta drenta regularmente.